Atsikana ambiri pafupifupi 30 azunguzika naye mnyamatayo pa Facebook pomamuona ngati ndi mzungu, koma tiyeni tikakumane naye kukaona kuti ndi munthu wa chialubino. Chikondi nkutherapo. Almost around 30 ladies who munthu uyu ndi ndani? Chifukwa chani amakhala akusaka atsikana pa Facebook? Moyo wake pano ndi otani? Ndine Dini Studios, khalani pompo mumve zambiri. Pomwe tikupitirira ndi nkhani, anzathu muli ku Joni ndipo mukufuna kutumizira achibale ndalama ku Malawi, Mama Money ndi njira yokhayo yomwe ili yodalirika potumiza ndalama. Amachaja 5% yokha mukafuna kutumiza ndalama, komanso ndalama zanu mumatha kutumiza kuzera pa FDH Bank pacom, TNM Mpamba, Airtel Money, Victoria Forex, Finca komanso Western Union. Omwe muli ku Joni ayimbireni pa 0836816830 komanso tsekulani akaunti yanu lero. Wacheza nkhani za chikondi ta atsikana ochuluka pa Facebook, ena kumamupempha ndalama paja inu mukudziwa kuti mzungu ndiye woyenera kugawayo. Koma tiyeni tikaonane maso ndi maso, atsikanawa amathawa pamalo pompo ndi kusiyiratu kucheza ndi munthuyu. Ndi oyimba kwawoko ndipo amakhalakhala pa social media, wakhala akupanga posti tizithunzi tabwino muja inu ndi ine tichitira, ndipo pa chithunzi amachita kuoneka ngati ndi mzungu weniweni. Choncho atsikana ochuluka amakopeka naye mnyamatayo pomuganizira kuti ndi mzungu wa chuma chake. Mtsikana uyu ndi mmodzi mwa atsikana otengekawa, ndipo iyeyu anali mmodzi mwa atsikana omwe anapita ku nyumba kwake kuti akakumane naye. Kungokumana naye anali odabwitsika poona kuti iyeyo si mzungu. Mnyamatayu ndi wa ku Kenya ndipo dzina lake ndi Meshach Sisenda. Iye ndi wachiwiri kubadwa kuchokera mu bere la ana atatu ndipo onse ali ndi ulumali wa chialubino. Akula ndi kuleredwa ndi mayi yawo okha. Wakula ndi moyo wa mazunzo zedi maka pa nkhani yosalidwa kamba ka ulumaliwu. Anamaliza primary yake ndamalizanso secondary. Ngakhale moyo unali wovuta chonchi, koma Meshach sanapange give up moyo wake, ndipo anayamba kupanga zinthu zina zomwe anthu ena onse amapanga ngati kuimba, ndipo nyimbo zake zimakondedwa ndi anthu ochuluka kwawoko. Izitu zinayambira ku skulu ya secondary yomwe ankaphunzira, ndipo kamba kokondedwa nyimbo zakezo, Meshach anaona kuti ndi opportunity yake kuti athe kumauza anthu dzikoli za nkhanza zosiyanasiyana omwe ali ndi ulumali wa chialubino akukumana nazo. Wawina maawadi osiyanasiyana pa sukulu, ndipo wakayimirirako kuzoyimbayimba madera osiyanasiyana kuphatikiza dziko la Tanzania komanso Uganda. Wapita ku university ndi kupanga diploma in social communication. Kuchokapo moyo wake unali olemekezedwa kwambiri pa social media, anadziwikapo ndi anthu ochulukanso. Pachifukwa ichi atsikana ochuluka anayamba kukhala attracted ndi zithunzi zomwe iye amatumiza pa social media apo. Ndipo tinaye Meshach anali akusakasaka munthu okondana naye, amafunsira akaziwa masiku nkumapita kuja momwe ena muchitira pa social media. Pongomuona chabe atsikana amazunguzika naye kwambiri poganiza chabe kuti ndi mzungu ndipo ayipula. Choncho amapemphedwa ndalama ndipo ochepa komweko ali nako ena amawatumizira. Koma tiyeni tsiku lokakumana pamaso, atsikanawa amaonesa misana yawo pa Meshach ndi kusiyiratu kulumikizana naye. Monga ndanenera poyamba paja kuti mtsikana uyuyu anali mmodzi mwa atsikana otengekawa. Iye anapita ku nyumba kwa Meshach kuti akakumane naye maso ndi maso, koma atafika anali odabwa kuona kuti Meshach si mzungu ndipo anabwerera. Koma nkhani yabwino mmawa lake anapitanso kwa Meshach kukacheza nayenso. Ask him if he was mzungu or not. I just told myself this is a white man, so obviously ni mzungu. Ndipo atamva nkhani za atsikana ena omwe amupanga chipongwe mnyamatayu, mtsikanayu anati wamukonda Meshach osati ngati mzungu yemwe iye amayembekezera ayi, koma ngati munthu okondana naye pano ali mu chikondi chokhatamira ndipo onse ndi okondwa. Anzanga mukuonera, dziwana anthu awa ali ndi ulumali wa chialubino akukumana ndi zokhoma zosiyanasiyana monga zomwe wakumana nazo Meshach. Mu dziko linonso alipo anthu ali ndi ulumaliwu omwe akutsalidwa malo osiyanasiyana. Chonde tiyeni tikonda anzathu posaona mmene alili, osayiwala tonse ndi ochokera kwa Namalenga.
ndipo kwa iye tonse tikupitako. Share Mishek, osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndi ife a Dean Studios pa mitengo yokambika. Tilankhuleni kuti mumve zambiri.